Estoy con mi amigo brasileño, Beto. No, Beto. Darcy. Ele pinga. Mucha cachacina, mucho duro. La mía solo es... Era sobrevivencia a tomar la pinga. Saúde. Saúde. Vamos para allá, Travel and Adventure, y es más travel porque estamos en un poblado campesino que se llama Calave. Y la diferencia respecto a los países andinos es muy marcada, especialmente por el acceso a servicios que un campesino en nuestros países no tendría, como la televisión por cable o carro propio. Y si ustedes pueden ver, la arquitectura, influencia alemana, italiana, es muy grande. Es otra de las muestras de cómo Brasil es una de las economías emergentes en este momento. Son las 20 horas y 32 minutos. Estamos en un lugar que no conozco y llegamos a este punto donde no había nada por donde cruzar, y ahora estamos viendo que el ferry viene hacia nosotros. Espero que haya chance de que nos cruce. Después les contaremos. Finally we are crossing the river and we are the last person in this ferry. It's 8:30 and they are going to help us today just for 5 reals. Estamos a 150 kilómetros del borde con Uruguay y estamos en la playa más larga del mundo. Son casi las 9 y este fue las últimas hilitos de luz antes de montar el campamento. Estamos en la playa más larga del mundo. With Charmin'.